Ahorita voy a sacar la pieza y se la voy a mostrar por dentro para que entiendan un poquito más de cómo funciona esta pieza en específico. Ustedes no lo necesitan, pero es 20 o 25. Ok, ya tengo aquí la pieza. La verdad, no la quiero sacar. Recuerda que tenemos que sacar esto primero. O sea, tú no tienes necesidad. De entrada no tienes necesidad ni de quitar el panel ni de quitar esta pieza.